İnsannıñ ayatı soñsuz, büyük ve daima qaynap turğan özen kibi, kimerde tegiz ve sakin, kimerde ise havflı uçurımlar ile beklenilmegen manialar rastkele. Er bir adamnıñ ögünde büyük seçim tura, terbiye, sevgi, iman, aqiqiy degerlikler içün Bir çoq şeylerden vazgeçmege mecbursıñ. O seçimni ise sevginiñ özü yapa. Bir baqıştan, birinci sözlerden, birinci daqqadan. Sevgi daima sır olıp qala, amma o er bir insannı bekley. Sen añlaysıñ, bu menim ayatım, menim yolum. Ve bu, menim kelecegim. Artıq yaşayışnıñ er bir daqqası, er bir saniyesi onen bağlı olacaq, onıñ quvançı, seniñ bayramıñ, onıñ közyaşları seniñ kederleriñe çevirilecek. Sevgi, qaçmaqtan çoq quvalamaqtır, körmekten çoq qıdırmaqtır, ketmekten çoq beklemektir. Sevgilim, saña berecek ediyelerden eñ güzel yüregimni berecem, alacaq ediyelerden ise seniñ yüregiñ alacam. Aytılacaq eñ güzel sözlerni aytam, seni sevem. Sende bütün yüregim, bütün canım, bütün ömür seniñ olmaq isteyim ve olacam.